Azul d ameqqran fell-awen, sslam n Lmasiḥ fell-awen akken ma tellam. Aql-aɣ nuɣal-d ar tedwilt-nwen, Tilufa n ddunit, i wen-d-tettqeddim weltma-twen Tilelli akked gma-twen Racid. Azul a Racid. Azul fell-am a yelli-s ugellid. Amek i tettiliḍ ṣṣbeḥ-agi? Nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ. I kemmini? Amin. En pleine forme. Amin, amin. Nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ. Amin. Amin. Ass-agi daɣen nuɣal-d ar temsalt nniḍen. Nusa-d ar temsalt nniḍen, tadwilt tajdiṭ daɣen. Tamsalt anida ad d-nwali taceqquft, s wakka neɛreḍ-d leḥbab d atmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-yettwalin, ad d-qqimen akid-neɣ di lweqt-agi, mbeɛd taceqquft-agi, ad nwali ayen ad d-necrek seg wawal n Sidi Ṛebbi. Amin. Amin a weltma. Ihi, a wid i ɣ-d-ittmuqulen lawan-agi, qqimet-d yid-neɣ akked tceqquft-agi. Ar tufat. Mazal-ikem kan akken tuḍneḍ? Ah, neɣ a yelli. Ṭṭef aqerruy-im yerɣa. Ah, helkeɣ. Awi-d, awi-d. Ah, neɣ a yelli ad mmteɣ. Aẓ-d ad m-dɛuɣ, ad ẓẓalleɣ ciṭṭaḥ fell-am i wakken ad teḥluḍ. Ah, neɣ a yelli. Ad ẓẓalleɣ ciṭṭaḥ fell-am i wakken ad teḥluḍ. Ah, neɣ a yelli ad mmteɣ. Ur tettmettateḍ ara, ayɣer ara temmteḍ? Ad kem-id-iḥyu Sidna Ɛisa. Ah, neɣ a yelli, ah, d kemmini. Ah, Sidna Ɛisa di leɛnaya-k. Sidna Ɛisa-agi-inem. Iḥellu, ihi tura d aya. Netta i d-isseḥlan imuḍan, netta i d-ifkan iẓri i iderɣalen. Ad dɛuɣ, ad as-siwleɣ, ad d-yerr i teɣri-inu. Ay aqerru-w. A taɛebbuḍt-iw. Ah, Sidna Ɛisa, di leɛnayt-ik, ẓẓel-d afus-is ɣur-s. Anaɣ ad ǧǧeɣ axxam-iw, ad ǧǧeɣ arraw-iw. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. Anaɣ a yelli, ɣur-m atmaten-im, ɣur-m atmaten-im. Ur ttagad, ur ttagad. Ad siwleɣ i Sidna Ɛisa, ad d-yerr i tẓallit-iw. Ah. Ah, Sidna Ɛisa, di leɛnayt-ik. Nniɣ-am. Tella, Sidna Ɛisa, di leɛnayt-ik, ẓẓel-d afus-ik ar ɣur-s, a Sidna Ɛisa. Han twalaḍ lḥala deg wacu tella, han twalaḍ amek tehlek. Ah, ttxil-k, a Sidna Ɛisa, ad d-teǧǧ axxam-is akkagi. Ah, Sidna Ɛisa, di leɛnayt-ik. Ẓer ad twaliḍ. Ah, neɣ a yelli. Ah, terɣiḍ. Nniɣ-am. Ɣur-m akk ticeṭṭiḍin-nni d-ǧǧiɣ. Ɣur-m akk leḥwayeǧ-nni akk i kent-rriɣ. Iwacu theddreḍ akka, ur tettmettateḍ ara? Ah, niɣ tɣileḍ d lehlak amecṭuḥ i helkeɣ. Ah, helkeɣ, ay iqerreḥ-iyi uqerru-w. Ur ttagad, ur ttagad. Nekkni yesɛan Sidna Ɛisa ur nettagad ara. Ah, kemm i t-yesɛan. Nekk ur t-sɛiɣ ara yelli. Ad ẓẓalleɣ fell-am, ur ttagad. Kkes aɣbel. Kkes aɣbel, ad ẓẓalleɣ fell-am, ur ttagad. Kkes aɣbel, Sidna Ɛisa. Wakka. Ah. D nekkini, d nanna-m Ferruǧa. Ah, ṣbaḥ lxir. Axir a yelli. Amek tella yemma-m? Ah, tehlek, tuḍen, mačči d izli. Ah. Aql-i rniɣ-as-d tiḥcicin. Ah, xir a Ferruǧa. Axir. Ur zmireɣ ad refdeɣ aqerru. Amek i tettiliḍ? Aql-i ad mmteɣ a weltma. Ah, ccufuɛ-inem. Ur tettmettateḍ ara. Ur tettmettateḍ ara, ccufuɛ-inem, rniɣ-am-d tiḥcicin, rniɣ-am-d. Rniɣ-am-d, lukan twaliḍ. S tigi kan ad teḥluḍ. Ah, neɣ a weltma, d acu tgem? Arraw-iw, a weltma, d aḥedrara. Ah, ttrara. Ttrara, ttrara. Ad teḥluḍ. Tiḥcicin-agi, ad kem-sseḥlunt. Acu twinna? Xdem-as-tent akkagi, afah, tezziḍ-as-tent sebɛa iberdan. I uqerruy-is? Qbel ma tettṣebba. Ad s-tezziḍ akka sebɛa iberdan. Xaṭi, Sidna Ɛisa mačči akka i d-yenna. Kemmini, kemmini akked Sidna Ɛisa-inem. Ruḥ yakinna. A yemma, a yemma. Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa. Ata. Netta i d-isseḥlan imuḍan, netta i d-yerran iẓra i iderɣalen, netta i d-isseḥyan widak yemmuten. Ad twaliḍ, ẓẓalleɣ. Ticki ad ruḥeɣ ɣer legliz, ad ẓẓalleɣ fell-as, ad ẓẓalleɣ fell-am, ur tekkes uɣbel, ad twaliḍ. Ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ fell-am. Aha, nniɣ-ak. Akka, yeɛni, meḥsub kem-ǧǧeɣ, kemm ad tt-txedmeḍ. Saɣ ur s-txeddmeḍ ara. Ah, tesderwec-iyi Sidna Ɛisa-ines. Ata ad ruḥeɣ ɣer legliz ad ẓẓalleɣ fell-am. Kkes aɣbel. Yerna s-iniɣ ad ẓẓallen fell-am. Nniɣ-ak, nekk am t-ixedmen. Ttakeɣ ara laman i teqcict. Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa. Jamais. Wi, leḥcic i d-kkseḍ seg winna, seg iɣẓer, acu ad as-ixdem? Ur sɛiɣ d acu ad as-ixdem, cmi t-yeẓẓan. Ad ṣṣellaḥ i ten-id-yeǧǧan. Ttɛeddayen. Ttɛeddayen, rkul, rkul, ɣef iger-nni, rkul, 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 rkul. Ah, jamais. Xeddmen-ten akkenni, ad ten-id-nawi si zzman qadim akkagi. Xaṭi. Twalaḍ lexyaḍ-nni, ad awiɣ lxiḍ, lxiḍ, akka umendil-inna-ines. Ad t-ɛellqeɣ akkagi ɣer ttejra. D win ad tt-id-iseḥlun. Jamais. Ah, ttḥarab. Xaṭi, ttḥarab. Xaṭi. Nekk ad ixedmen, mačči d kemmini. Xaṭi. Ur ttagad, kkes aɣbel. Tewwiḍ-iyi-d ciṭ n mernuy. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ. Ruḥeɣ a yelli ɣer legliz, ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ. Ah, aselbent, ruḥ ad teẓẓal ɣer legliz. Ruḥ. Aselbent, as-qqaren ad d-ittarra wigad yemmuten. Ttarra-d wigad yemmuten. Ẓer kan, nesla akka Sidna Ɛisa-agi, nesla-t. Annaɣ a weltma Ferruǧa, ḥader arraw-iw, a weltma ma mmuteɣ. Nniɣ-am ur bɣiɣ ara la t-id-ssekneɣ zdat wagi lḥerz-agi. Ah, daɣen ad aɣ-tneɣ daɣen. Ɣur-m, ɣur-m. Ad tḍegger. Ad tawi-d lexbar i iman-i. Atan am teǧǧeɣ da. Ah, s ddaw tsumta. Ah, ad ruḥeɣ. Ansa txedmeḍ lḥerz-agi? Ah, xedmeɣ-t-id wagi. Wagi xedmeɣ-t-id ar Sidi Bubker. Ah, amɛannan-am illa wayeḍ. Ad truḥeḍ ɣur-s? Ad ruḥeɣ. Kem ǧǧeɣ ihi a tajaret tameɛzuzt. Kem ttaǧǧaɣ ara d lmuḥal. Ad ruḥeɣ ad m-d-xedmeɣ ayen nniḍen. Ẓriɣ, illa wayeḍ. Qqaren-as Sidi Brahim. Ah, nnan-am dɣa imuḍan. Kan akkagi sxedmen kan akkagi kan. Ikker. Ah, ikker. Tugad, tugad, liḥala deg yella aql-i mmuteɣ. Ḥqam nnan-iyi-d zzi-yas teqbel. Zzit ihi. Nnan-d zzi-yas. Amar ad ḥluɣ. Ad ǧǧeɣ arraw-iw, ad ǧǧeɣ arraw-iw. Ad ǧǧeɣ arraw-iw. Ha-t-an. Ha-t-an a yelli. Nniɣ-am ih. Ah, neɣ a Ferruǧa weltma. Ma mmuteɣ ḥader arraw-iw. Ah, ya, ur d-qqar ara akka. Ḥader axxam-iw. Ur d-qqar ara akka tajaret tameɛzuzt. Ur d-qqar ara akkagi, ad teḥluḍ. Nniɣ-am ad teḥluḍ. Ruḥ ɣer Sidi Brahim, ad m-d-yernu lkulli-k. Aɣbel deg-s. Yak. Ah, atan ttekleɣ fell-am. Ah, ttkel kan fell-i. Ah. Ttkel kan fell-i, ad twaliḍ. Xir weltma taɛebbuḍt n yemma. Ma nniɣ-am. Ah, ilaq-as lmelḥ ufus. Ah. Ansa am d-fkeɣ lmelḥ ufus? Ah, iṭaleb, am ten-id-reḍleɣ. Aha, ih. Am ten-id-reḍleɣ. Ih, efk-as-ten. Ma kkreɣ am ten-rreɣ. Ma mačči s-iniɣ a yelli. Ah, am ten-id-ttak ara, am tiniḍ Sidna Ɛisa daɣen. Ḥqa, tin ur tettamen ara, ur tettxelliṣ ara ayen yeɛnan akk wagi. S-iniɣ i mmi-m, neɣ ma ulac, s-iniɣ i mmi-m. Dɣa bis winna. Wa zdiɣ n ddexxan. Bu. Aha tura. Ur ttagad ara, am ten-id-reḍleɣ. Aha, ih. Yeṭṭalab-d kan amelyun, d aya. Ah, ya aqerruy. Ur ttugad, aha, ur ttugad, ur ttugad. Anda thelkeḍ-iyi-d kter. Aha, aha, ur ttugad. Aha tura, ad ruḥeɣ alamma d Sidi Brahim. Yebɛed. Ihi. Ad ddmeɣ amelyun, ad ruḥeɣ. Yak, ur ttagad ara yakk. Ihi, ruḥ di lehna, ihi. Ihi, ar tikkelt nniḍen. Ma tufiḍ-iyi-d ddreɣ. Aha, ccufuɛ-inem. Ccufuɛ-inem. Kem-id-afeɣ. Ah, ya aqerru, ad mmteɣ ass-agi. Ah. Ah, ya, ya. Ah, ldint-d wallen-iw cwiṭ tura. Ata ad iyi-tekkes cwiṭ uqerru-w. Ah, neɣ ad ttḥayaɣ cwiṭ. Axir, axir. Aql-i uɣaleɣ-d a Sidi Brahim. Ih, d acu akka m-d-inna? Ah, rniɣ-am-d. D acu akka m-d-yefka? Yefka-yam-d ddkir. Yefka-yam-d ddkir, meɛna. Iy, rǧu ad mmteɣ ara d ddkir fell-i. Aha, ttmettateḍ ara m-d-nniɣ. Ddkir uqbayel. Kent waḍ iwala-kem teḥliḍ, dayen. Ameɛna, wagi irkelli-k-id. D acu-t winna? Yenna-am xeddem-it deg wass n ttlata akked ssebt. Ameɛna, iḍleb-it 3 imelyan, mačči amelyun. Ah, tlata. Ayen-as, tlata, fkiɣ-as-ten. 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 Wagi xeddem-it kan deg wass n ttlata akked ssebt. Aha. Yak. Awi-t-id ad t-rreɣ deg idis. Ur m-yettkemmil ara aṭṭan wagi. Ma tǧeɛleḍ, wagi m-yettkemmilen aṭṭan. Nehar akka, ṣṣbeḥ-agi cwiṭ, ara d-yettek akka cwiṭ uqerru. D wigi, d wigi. Ara akkagi ciṭṭaḥ uqerru, yeqreḥ ara tura am s amezwaru dɣa. Yah. Ih, twalaḍ Sidi Brahim acu ixeddem. Ah, tura. Yelli-m ɛni anda-tt akka? Ur ɛad i d-tuɣal seg wigad-nni i tt-iselben akka. Truḥ ar l'église. Voilà. Wissen meqqar ma d-truḥ ad iyi-d-taf da. Ayɣer? Daɣen ad tebdu lehdur. Ad tebdu daɣen. Ugadeɣ ad kem-id-tqabeḥ. Ihi, ihi, ad kem-ǧǧeɣ, ihi. Ad kem-ǧǧeɣ. Bqa ɛla xir. Ɣur-m. Ruḥ deg wayeḍ. Ay. Aya, d acu-t ufus-agi d-yersen ɣef uqerruy-iw? Aya, d acu-t ufus-agi d-yersen ɣef uqerruy-iw? Ah, uɣaleɣ-d si l'église. D ayen i neẓẓul akk fell-am, timezgida yakk, l'église irkelli teẓẓul fell-am. Le pasteur-nni, nniɣ-as i Dda Ɛebdennur, nniɣ-as i teqcicin-nni, nniɣ-as i yeqcicen-nni, neẓẓul irkelli fell-am. Ad twaliḍ tazmert n Sidna Ɛisa. Tḥaya-ɣ-d cwiṭ. Ɛqel tumneḍ tin i d-ikecmen zgelli. Nniɣ, atan tewwi-yi-d yiwen akken ad teqqar 3 imelyan i txelleṣ fell-i, a yelli. Atah, anga-t. Err-as-t dɣa. Err-as-t dɣa, ur t-neḥwaǧ ara. Nis nekkni yesɛan Sidna Ɛisa, ulac acu neḥwaǧ. Meɛna dɣa tumneḍ dɣa tḥaya-ɣ-d cwiṭ. Neẓẓul fell-am ar l'église, nniɣ-am. Rǧu kan ad ɛerḍeɣ akka ciṭ ad refdeɣ aqerru. Atah. Ah, wellah ar ikkes. Ah, d ayenni. I twalaḍ? D Ssid-agi ɣer i truḥ tagi i t-ikksen. Ala. Ala, ala, a yemma. Lukan d Ssid-agi-ines ur twalaḍ ara axxam-is akken yerwi, arraw-is ur xeddmen ara, eǧǧ acemma, eǧǧ ddexxan, si tiɣilt ar tiɣilt, ur xeddmen, axxam-is yerwi, lukan d akken teḥlu kemmini ad teḥlu axxam-is qbel, mačči d kemmini. Ah, meɛna, ma akken ur ak-cik, nettat teffeɣ, ḥusseɣ am akken afus yers-d akka ɣef uqerruy-iw. D afus n Sidna Ɛisa, winna, a yemma. Imiren, dqiqa, aqraḥ-nni winna d afus n Sidna Ɛisa, yenna-k ur k-ttaǧǧaɣ, ur ttaǧǧaɣ imawlan-ik. Winna d afus n Sidna Ɛisa. Ah, a yelli, ihi. I kem-isseḥlan. Yesseḥla-kem, ay lxir-iw, ay lxir-iw, terriḍ-iyi-d yemma. A yelli, acḥal i txellṣeḍ? A Sidi Ṛebbi. Acḥal i txellṣeḍ di l'église ma akka i yesseḥyan? Ur xellṣeɣ ara. Ur xellṣeɣ ara. Baṭel kan akka. Ah, ur xellṣeɣ ara. Ur xellṣeɣ ara. Atan wagi, ḍeyb-as 3 imelyan. Ah, la, ulac. Nekkni mačči s lexlaṣ, a yemma. Nekkni mačči s lexlaṣ. Wakka. Kkes uqerru-w nekkini. Kkes uqerruy-im. Kkes. Ay lxir-iw, ay lxir-iw. Ay lxir-iw, ay lxir-iw. Ah, aqerruy-iw. Wala. Ay lxir-iw, ay lxir-iw. Ay lxir-iw. Teḥla. Ah, twalaḍ? Terriḍ-iyi-d yemma. Twalaḍ akken i m-nniɣ. Ḥliɣ. D acu? Meɛna weltma ḥliɣ baṭel. Yah. Mačči s idrimen. Mačči s Sidi Ibrahim. Ala. Yah. S wacu teḥliḍ akka, ihi? Weltma qqim ad am-ḥkuɣ. Yah. Tin i yeḍran yeɛca. Yers-d ufus ɣef uqerruy-iw akka. Ah. Yers-d ufus ɣef uqerruy-iw akka. Widak-agi, atnah. Akkagi. Xellṣeḍ fell-asen ur ẓriɣ acḥal d amelyun, yernu ulac d acu d am-d-wwin. Ah. D acu i kem-yesseḥlan ihi? Ah, neɣ a yelli, yiwen ufus yers-d akkagi. Yah. Rziɣ. Tenna-d yelli. Wigad yettẓallan akka, anga akka tettẓalla di legliz-agi-nsen. Amqar neqqar, ad sers afus-ik ɣef umuḍin. Yah. Yers-d ufus-nni. Yah. Yekkes-iyi kullec. D ayen a yelli. Tanemmirt a Sidna Ɛisa. Wagi i tettabaɛeḍ akken kan tetbeɛ. Ah, ya lxir-iw, ya lxir-iw, ṣaḥḥit a yemma. Kan akkagi, ulac idrimen, ulac. Ulac d acu. Yerna nutni di tiɣilt ufella i llan. Di tiɣilt ufella ẓẓullen, yewweḍ-itt-id. Ah, ḥliɣ. Yah. Sidna Ɛisa anda ma teddiḍ yella. Ah, ula d nekk ad amneɣ. Ah, ula d nekk ad amneɣ, ihi. Sidna Ɛisa anda ma teddiḍ yella. Ah, yelli. Ad amneɣ, ihi, ad amneɣ ula d nekk. Ad amneɣ. Ziɣ yesɛa lqedra a yelli. Ziɣ yesɛa tazmert a yelli. Ziɣ yesɛa tazmert, ziɣ ad ḥyuɣ, ziɣ. Ziɣ ad d-uɣaleɣ si lmut. Amin. Ziɣ ur d-ttaǧǧaɣ ara arraw-iw. Amin, merci. Tanemmirt a Sidna Ɛisa. Umneɣ a yelli. Ṣaḥḥit a yemma. Ad tedduḍ akked-i a yemma, ad tedduḍ akked-i. Ah, ad dduɣ. Ad beddlen wussan-nneɣ. Amin. Ma ad beddlen, ihi, amin. Amin, a Sidi Ṛebbi. Ad tixer akk lecɣal. Amin, a Sidna Ɛisa. Yernu wagad i txellṣeḍ-ten, txellṣeḍ-ten, ur keččem ara di ccufat a yemma. Weltma, ad nḍegger idrimen. Amin. Ad nḍegger idrimen, ziɣ yella lḥellu n baṭel. Ziɣ yella win ad aɣ-isseḥlun ur ɣ-d-issutur acemma. Amin. Ah, neɣ a weltma. Amin. Ad s-nefk kan, ad s-nefk kan tudert-nneɣ, netta d ṣṣeḥ. Ah, ḥliɣ. Ziɣ ur d-ttaǧǧaɣ ara axxam-iw. Ah, ur d-ttaǧǧaɣ arraw-iw. Ah, Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi mi d-tesseḥla. Ṣaḥḥit a Sidna Ɛisa. Ah, ṣaḥḥit ɣef ufus-nni d-terseḍ fell-i. Imi ḥliɣ. Aɛṭak ṣṣeḥḥa. Amin. Amin. Cfiɣ mi d-kkreɣ d agrud amecṭuḥ, nekkini d tamɣart i d iyi-iṛebban, d jidda i d iyi-iṛebban akked jeddi. Ad d-kkreɣ, sɛuɣ aqraḥ n tɛebbuḍt, tettaqraḥ-iyi tɛebbuḍt, neɣ akken qqaren si mkul taddart ar tayeḍ, ahat aqraḥ n tɛebbuḍt, neɣ aqraḥ n tɛebbuḍt. Qqareɣ-as i jidda, a jidda, nekkini ur ḥemmleɣ ara ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib. Ad d-teddem ciṭ ayen umi neqqar cciḥ. Ad teddem zzit, ad t-id-tesseww deg waman, ad t-sweɣ, aqraḥ-nni n tɛebbuḍt ad iruḥ. Degmi ttimɣureɣ, ttimɣureɣ, yewweḍ-d lweqt anida ad sɛuɣ taɛebbuḍt, ay tettaqraḥ tɛebbuḍt-iw, ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, ad yi-d-ifk ddwa. Ad yi-d-yaru ddwa, ad ɛeddiɣ s afarmasyan, ad t-id-aɣeɣ, aqraḥ-nni n tɛebbuḍt ad iruḥ. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ seg wannect-agi? Bɣiɣ ad d-iniɣ Sidi Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa d bab n ḥellu. Iḥellu-ines yemxalaf seg umdan ɣer wayeḍ, si teswaɛt ar tayeḍ, si liḥala ar tayeḍnin. Ttilin ttawilat yellan n ddunit-agi d leḥcawec n lqaɛa. Si zzman ɣer wayeḍnin, tzemreḍ ad ddmeḍ lḥaǧa akkagi, ama d cciḥ, neɣ d amezzir, neɣ mkul taddart ɣer taddart, ad tesweḍ yelha, d Ṛebbi i t-ixelqen. Tzemreḍ ad taseḍ ɣer ṭṭbib. Ṭṭbib d lbaraka n Sidi Ṛebbi. Acḥal d ṭṭebba yekker-d, yeɣra lḥayat-is kamel, akken neqqar, icab uqerru-s di leqraya. Isebbel tudert-ines kamel i leqraya, i wakken ad d-yeffeɣ d ṭṭbib, u ad ixdem ufus-is ddwa, i wakken ad d-yefk ḥellu i win yesɛan aqraḥ. D lḥaǧa ifazen aṭas, aṭas. D lḥaǧa i yesɛan azal, ad tafeḍ amdan, argaz tameṭṭut. D argaz neɣ d tameṭṭut, ɣran i wakken ad d-awin lḥaǧa yesfaydi wayeḍnin. Ayagi akk d ayen yelhan, d ayen ifazen. Sidi Ṛebbi i ixelqen akk annect-agi, ayagi akk iḥekku ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ixleq ṭṭebba-agi, yefka-yasen ttawil. Lameɛna, illa wanida ṭṭebba-agi sɛan lḥudud, sɛan taggara, ur zmiren ara, ur ssawḍen ara. D ayen kan i sen-tefka leqraya-nsen neɣ tmussni-nsen. Yella wanida daɣenni ayen yellan d taxelqit, ama d leḥcawec, ama d ayen akk yellan akk di lqaɛa, ur izmir ara ad k-yekkes annect-nni. Acḥal d amuḍin, acḥal d wid ihelken, ad tafeḍ yeqqim deg wusu, acḥal d ass, acḥal d aggur, acḥal d aseggas. Ahat lukan ad d-aseɣ ass-agi ad k-d-iniɣ, kečč yellan deg wusu tura, ur ttagad, tella tifrat i wugur-ik, ad yi-d-tiniḍ, ah, ur teẓriḍ ara d acu d iyi-yuɣen, ur teẓriḍ ara d acu i d iyi-yerzan. Ḥala nekk i yeẓran ayen i d iyi-yuɣen. Ugur-iw meqqer. Aṭṭan-iw ṭṭebba ur s-ufin ara tifrat. Ur ẓriɣ ara d ṣṣeḥ. Ur k-ssineɣ ara même pas. Ur kem-ssineɣ ara. Ahat ad yi-d-tiniḍ, ad azzleɣ ɣer sidi flan. Ad azzleɣ ɣer samrabeḍ n flan. Ad azzleɣ ɣer wagi. I wakken ad ḥluɣ. Llan wid ad k-d-fken annect-agi. Llan wid zemren ad k-d-fken annect-agi. Ansi ad k-d-fken annect-agi? Ilaq ad teẓreḍ dakken ula d cciṭan izmer ad imudd ayagi. Lameɛna, win akken uɣur ara truḥeḍ, meyyez kan ansi d-yewwi annect-nni. Umu yessawal deg wannect-nni? Ad k-d-ifk, lameɛna ilaq ad s-tmuddeḍ. Ad k-d-muddeɣ, lameɛna ilaq ad yi-d-tmuddeḍ. U yernu ur yettdumu ara. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwen umedya neɣ yiwet n cchada i d-ɛaceɣ nekkini s yiman-iw. U yernu akken qqaren, win ur nesɛi ara ccahed d akeddab. Ruḥeɣ s ccuhud, llan yemdanen akked-i. Nusa d iqeddacen n Ṛebbi. D imdanen am keččini am nekkini. Lxilaf yellan gar-aneɣ, d akken nekkini iwiɣ isem akidi. Isem-agi mačči d ayen uran ifassen, neɣ d ayen ṣenɛen ifassen. Isem-agi iwiɣ-t deg imi-w. D isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Isem n win akkenni i yefkan iman-is fell-ak, f ddemma-inek. Yefka tudert-ines ɣef umidag. Nekcem ar wexxam, nufa tameṭṭut ar lǧiha n lmut, ar laḥal n lmut. As-qqareɣ, a tameṭṭut, d acu kem-yuɣen? Udem-is d allen kan la d-yettmuqulen. Udem ur tezmir ara ad tḥerrek-it. Iberdiyen-is, akken neqqar, zegzawit si tguni ɣef wusu. Acḥal d aggur i teqqim deg wusu. Acḥal d uḍan ur teṭṭis ara. Acḥal d tirga ur s-neǧǧi ara ad teṭṭes. Ad teǧǧeḍ arraw-im. Ad teǧǧeḍ argaz-im. Anwi d bab n warraw-im? Amek ara txedmeḍ tura? Ṭṭebba ur zmiren ara. Ddwa ɣlay. Acu ara txedmeḍ? Ur nugar aqraḥ, ugar iɣeblan. Tenna-k aṭṭan-iw ur t-teẓriḍ ara. Nniɣ-as am d-iniɣ aṭṭan-im ur t-ẓriɣ ara. Lameɛna ssneɣ win yeẓran aṭṭan-im. Ssneɣ win yessnen aṭṭan-im. Wagi d Yasuɛ Lmasiḥ. Tenna-k nekkini mačči d tamasiḥit. Amek ara xedmeɣ? Nniɣ-as am d-iniɣ Lmasiḥ ur d-yusi ara kan ar wigad t-iqeblen. Lameɛna yusa-d même ar wid ur t-neqbil ara. Lmasiḥ yewwi-d kan ad tamneḍ d akken yezmer. D akken yezmer. Amek yezmer? Xaṭer yefka iman-is ɣef ddemma-inem. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-d, s leǧruḥ-is i nufa ḥellu. Yewwi leɛtab-nneɣ, yewwi aqraḥ-nneɣ, yewwi aṭṭan-nneɣ. Yettusemma d ddeɛwessu ɣef umidag, imi yewwi ddeɛwessu-inem. Yewwi ddeɛwessu-inek ula d keččini. Nniɣ-as, tameṭṭut, tumneḍ d akken Lmasiḥ yezmer ad kem-yesseḥlu ass-agi? Tenna-k ma yesseḥla-yi ad amneɣ yis. Nniɣ-as mačči d annect-agi i m-d-nniɣ. Ma xdimeɣ ara ccerṭ, ilaq ad tamneḍ s Lmasiḥ. Ma tumneḍ d akken Lmasiḥ yezmer. Tenna-k teẓriḍ, yekfa usirem. Ulac anda ur wwiteɣ ara. Ulac amẓur umi ur ssawleɣ ara. Ulac acu ur d-urin ara. Ur ufiɣ ara tifrat. Ihi, d ayagi i d-yeqqimen. Nniɣ-as ihi teẓriḍ acu ara nexdem? Yya ad nessiwel i Sidi Ṛebbi akken ma nella dinna. Aytmaten, mačči d nekkni. Mačči d Racid, neɣ d Ceɛban, neɣ d Muḥ, neɣ d Ɛli. Lameɛna d isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nerfed ifassen-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Neḥmed Sidi Ṛebbi ɣef wannect-nni. Neḥmed-it kan ɣef wayen yeḍran ɣef umidag. Am nwala tameṭṭut tekker-d seg wusu. Tuɣal tezweɣ udem-is. Tebda ad tettru. Nniɣ-as a madame, d acu i kem-yuɣen? Tenna-k yekfa uqraḥ. Teffeɣ tawla. D lweqt ad kkreɣ tura. Ad d-lhiɣ d warraw-iw. Ad d-lhiɣ d wergaz-iw. Aya, aytmaten, a tiyessetmatin, mazal-it ar ass-agi. Lmasiḥ d win iḍelli, d win n wass-a, d win i lebda. Yewwi-d kan ad tamneḍ. Mačči d nekkini, mačči d amdan, mačči d ayen ak-d-yaru umdan, lameɛna d Yasuɛ Lmasiḥ, yella dinna tura. Ma deg wusu i telliḍ, teqqimeḍ ɣef ukersi, ur tezmireḍ ara. Ur ẓriɣ ara d acu k-yuɣen. Lameɛna ma tumneḍ d akken Lmasiḥ, di lweqt-agi ideg tettwaliḍ l'émission-agi, sers afus-ik ɣef qraḥ-nni-inek. Sers afus-im ɣef qraḥ-nni-inem. Amen kan d akken Lmasiḥ yezmer. Acu ara xedmeɣ? Ad ṭebbqeɣ liman-iw d lfeɛl. Ad ḥemdeɣ Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa, win yefkan Yasuɛ Lmasiḥ d asfel ɣef umidag, ad naẓ s akersi n ṛṛeḥma-k. Ad neddukel s liman akked wid-agi tura yessersen ifassen-nsen ɣef uqraḥ. Deg isem n Lmasiḥ a Baba Ṛebbi, numeṛ tura i yal aṭṭan, i yal lehlak. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ ad yekkes afus-is ɣef umdan-agi. S yisem n Lmasiḥ, yal lehlak yellan deffir, yal ṛṛuḥ n diri i d-isebben lehlak-agi, deg isem n Lmasiḥ, kkes afus-ik ɣef umdan-agi, kkes afus-ik ɣef uqraḥ-agi. Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, xaṭer tesliḍ-d i tiɣri-nneɣ, xaṭer telliḍ akked imuḍinen-agi tura. Ma yella twalaḍ Sidi Ṛebbi isers-d afus-is fell-am, ihi acu ak-iniɣ? Efk-as tudert-inek. Efk-as tudert-inem. Ad k-d-iniɣ ad twaliḍ tamanegt-ines. Steɛṛef d akken izmer. Ruḥ ar tejmaɛt n watmaten, ruḥ ar tmezgida, ma ur tessineḍ ara timezgida, siwel-d ar tedwilt-agi, nekni ur k-nettaǧǧa ara akken tebɛa s tẓallit, wa nelḥu akkenni di leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, war tedwilt nniḍen ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi Lmasiḥ.